Hello, good morning to everybody. Ibag nga bigat tayo amin. Kadagiti pada nga Ilocano dito ay intero nga lubong. Dito Pilipinas. Dito ay Ilocosur. Ken dito lugar tayo dito ay Galimuyod. Ngaimbag nga bigat tayo amin kakabsat. Kablawan da kayo iti naimbag nga aldaw tayo babaen iti parabor nga inted kada tayo iti Dios mabalintay manen ti agdengeg kadagiti sasao ti Dios tapnon ti kasta ket tibiyag tayo diti lubong ket nabaligi ken mayadayo tayo kadagiti nyaman nga kinadakes daytoy nga lubong ken tapnon ti kasta ket mamammo tayo ti may papan ken ni Apo Isus nga ni Apo tayo nga Jesucristo isulaeng ti may maysa amang isalakan ti entero a lubong ta adda dagiti agkunkuna wenno mangisursuro nga ti mangisalakan ket saan nga ni Apo Jesucristo no diket babaen laeng ti panagkamkameng mo iti iglesia da wenno simbahan ket may salakan ka no awan ni Kristo ti biyag tayo. Kuna ti Biblia nga saan tayo nga may salakan. Ti laeng may salakan isu ti mamati ken ni Apo tayo nga Jesucristo. Isu nga ituloy tayo ti daytoy nga aldaw ti may papan iti sao ti Diyos o wenno ti topiko may papan ti kuna ti nasantuan nga surat nga ni Apo Jesucristo laeng ti may maysa nga mangisalakan kada tayo awanen ti sabali nga mangisalakan no saan nga ni Apo tayo nga Jesucristo. Isu nga dito'y nasantuan nga surat, mabasa tayo, binasa tayo, idi naminsan nga lawas, nga ni Apo Jesucristo, ti may maysang mangisalakan. Nga dagiti amin nga tumeng, ang parintumeng, gaputa ni Apo tayong Jesucristo, isu ti nailansay di cross, ti Kalbaryo, isulang ti nailansa, awanan ti sabali. Ket isulaang ti patsyan tayo, natayngem nagungar iti may katlong aldaw, tapnon iti kasta. Ket isu ti may parbeng, amang isalakan kada tayo. Isu ti nagungar, kadagiti natay. Ket kinuna ni Apo Jesucristo, nga siyak ti dalan, ti pudno ken ti biag. Awan ti umay kini Ama, no di magna kanya. Et nang sawen nga nilaeng Apo Isos ti rumbeng nga patsyan tayo, aantay nga agtalek,
laeng iti panagbalin tayong miyembro kamkameng ti simbahan wenno iglesia wenno kapilya wenno religious organization ngem agtalek tayo iti Diyos babaen iti anak na nga ni Apo tayong Jesu-Kristo. Isu ti patyen tayo. Ta mabasa tayo dito nasantuan nga surat nga takastalaw na iti panagayat ti Diyos dito lubong. Nga inted na ti kakaisu ng anak na. Tapnon ti kasta ti suami na mamatikin ko anak. Kaya't saan na mapukaw no diket adabiyag na ngagnanayon. Isu nga iti dayto yung agsapa, ituloy tayo ti adadalan tayo may papanti dayto yung atupiko, Jesus Christ is the only Savior of the world. Nila nga po Jesu-Kristo ti may maysa amang isalakan, tintero lubong. Dagiti angheles paneknekanda ani Kristo Isus ti mangisalakan tinterong lubong. Kas mabasa ijay Lucas kapitulo 2 bersikulo 11 wenno bersikulo 10 saging gana 11 kunana ijay ket di anghel kinuna nakanakwada di kay agbuteng tadtoy yegan kayo tinaimbag adamag tidakkel aragsak amay pa ito kadagiti amin na tattao ta itangal daw nayanak kada kayo ijay ili ni David ti maysa mangisalakan isu ti Kristo nga Apo. Nila ang Kristo Isus ti mangisalakan. Tay di nga nayanak ni Jesu-Kristo ket impakaammo dagiti angheles ti pannakayanak na ijay ili ni David wenno iti biyang ti Israel tadayto iti orayan ti nasyon nga Israel ti pannakayanak ti Mesias amang isalakan kadakwada ngem adu dagiti Hudyo nga saan nga namati kin ni Apo tayong Jesu-Kristo. Uray kadagito yung alalda. Or orayan da, ti sabali a Mesias. Ngem saritaan ti Biblia nga imayan ni Kristo. Kas mangisalakan tintiro nga lubong. Isu nga impakaammo dagiti anghel ket paneknekanda. Nga kunana ditoy ti maysa a mangisalakan. Isu ti Kristo nga Apo. 2,000 nga tawen din napalabas ket nayanak ni Apo tayong Jesu-Kristo ket nailansay di cross nga may paay kadagiti basbasol tayo tapnon di kasta ket may salakan tayo. Anatay nga may salakan ti bukod tayong relihiyon, organisasyon nga may salakan tayo, babaen iti pamati tayo kini Apo Isus. Ta isu laeng ti may maysa amang isalakan kada tayo. Sut gapuna nga iti daytoy nga aldaw. Gayem kabsat naganak amma inna gagayem. Anyaman ti kasasad mo. Anyaman ti relihiyon mo. Anyaman ti pagkamkamangam. Napintas launay. Ngem santay nga aramiden. Hantay nga ibaga nga no kamkamang kan ti maysa nga simbahan o iglesia o kapilya, organisasyon, ket may salakan kan. Masapol nga awatem ni Apo Isus kas manubot ken mangisalakan mo. Ket agpakawan tayo ken dagiti basbasol tayo. Tapnon ti kasta. Ket
mabigbig tayo, nga da tayo ket pasurot na tayo, ni Apo tayong Jesucristo. Babaan ti panamati tayo, kenkwanan. Isu nga dagiti angheles, paneknekanda, nga ni Apo tayong Jesucristo, ti maysa nga mga isalakan. Anya pa iti kunana dito, nga ni Juan na madungdungo nga apostol, paneknekan na, nga ni Jesucristo, nga anak ti Diyos, ti maysa nga mga isalakan. Iti surat na, iti Juan kapitulo, winuumo nga Juan, kapitulo 4, versikulo 9, ang hingga na 14. Kasto iti kunana. Dayto iti nakaiparangarangan ti ayat ti Diyos kada tayo. Nga imbaon ti Diyos ti anak na abugbugtong diti lubong, tapno ang biyag tayo gapukin ko na. Ket daytoy ti ayat, saan agapo ta ayaten day ti Diyos, no diket gapo ta iso inayat na tayo. Ket imbaon na ti anak na adaton asubot kadagiti basbasol tayo. Ay ayaten, no kastaunay ti panagayat ti Diyos kada tayo. Rebeng taymet ti agayan ayat. Awan ti tao ang nakakita ti Diyos, uray kano. No agayan ayat tayo, ti Diyos ang taeng kada tayo. Ket ti ayat na nagdanunan kada tayo. Daytoy ti pakakitaan tayo ngagnaed tayo kinkwana. Ket iso kada tayo. Agsipud ta inikkan na tayo. Iti espiritu na. Ket da kami nakita mi, ket saksyan mi at ti ama, imbaon na ti anak na amang isalakan ti lubong. Isu nga paneknekan na. Paneknekan ti nasantuan nga surat. Ti surat ni Juan. Good morning, Arman Saavedra. Insamet classmate na daw. Imbag nga bigat mo, bro. When paneknekan ni Juan, nga apostol ni Apo tayong Jesucristo. Nga imbaon ti Diyos ti anak na amang isalakan ti lubong. Dayta ti mangipakita nga nilaeng Apo tayong Jesucristo ti mangisalakan kada tayo awanan ti sabali. Ket kasapulan nga mamati tayo ini Apo tayong Jesucristo. Kalaksidan ti panagbalin tayo nga kamkamang ti iglesia, simbaan, kapilya, wenno relihiyon, masapol nga adda ni Apo tayong Jesucristo diti puso tayo. Ket awaten tayo kas manubot ken mangisalakan, patyen tayo. Ket agpakawan tayo kadagiti basbasol tayo. Tano patyen tayo nga ni Kristo Jesus ket natay di cross ti Kalbaryo, ket agpakawan tayo ti basol tayo. Ket dayta ti gapuna, dayta ti rason no apay nga ti tao ket mabaliwan. Gapo iti pannakabalin ti Dios nga mangbalbaliw ti tao. No ti bukod ti laeng pamuspusan ti aramiden tayo tapno mabalbaliwan tayo, saan tayo nga mabalin? Nga balbaliwan ti biag tayo. Tagapulaeng ti pannakabalin ti Dios, babaen ti Espiritu Santo, tapnon ti kasta mabaliwan ti tao. May salakan ti tao. Isu nga imay ni Apo Isus, nga bugbugtong anak ti Dios ti lubong, tapno isalakan na tintero a lubong. Kunan ni Juan, na apostol ni Apo tayong Jesucristo. Isu nga daytoy ti maysa nga ibunbunan nagtayo. We are proclaiming that Jesus Christ is the only Savior of the world. Because ni Apo Isus ket imay
tapnon ti kasta, isalakan na tayo. Haan nga ti relihiyon, kas kunak manen, haan nga ti nyaman nga simbahan, wino kapilya, na siya at no adda lagiti pagkamangan tayo. Uwin no kapilya, tay sudat ti tumulong kada tayo, tapnon ti kasta, ket dumakkel tayo, iti pamati tayo. Classmate, God bless you. Naimbag nga bigat mo. Iso nga, dito'y nasanton nga surat, iso dito'y ti basis tayo. The Bible is our basis of faith. Isang gapuna nga no adda ti mangisursuro, iti sabali nga sursuro, nga adda sabali nga pamuspusan tapno may salakan ti tao. Dayta nga sursuro, kas kuna tinasantuan nga surat, ket palso, o inno, kuna ni Apostol Pablo, nga may lunod, kuma. No adda sabali nga mangisuro ti Ebanghelyo, nga iso ti mangisalakan, o inno adda ti mangisalakan, nga relihiyon, o inno tao, o inno nyaman nga nasayat nga tao, o inno nagiti kuna tayo nga sa santo, o inno pundador, o inno nagiti kuna tayo nga ado, nagiti naramidan na kinaimbag, kat natayda nga nasyaat lao na ideya. Ta inaramid da, nagiti banbanag, diti lubong nga nasayaat, kinasyan da nagiti marigrigat, nang tedda, ngam saan nga dayja iti basis ti panagbalinda nga isudat ti mangispal wenno pagkararagan tayo. No diket ti pagkararagan tayo laeng nilaeng Apo Isus, ta isu laeng ti imbaon ti Dios diti lubong ang mangisalakan kana tayo. Awanen ti sabali. Isu laeng ti mangisalakan kana tayo. Ket uray pay dito'y nasantuan nga surat, nga kunana dito Isayas, Kapitulo 61, versikulo 1, gingganit 2. Nga ni mamadto nga Isayas, impadtuna. The prophet Isaiah prophesied about the coming of salvation through the Lord Jesus Christ. Ngay may ni Apo tayo Yesu Kristo, tapnon ti kasta, may salakan tayo, mawayawayaan tayo. We have freedom through Jesus Christ. Panakagas, healing, babaen, kini Apo tayo Yesu Kristo. Kuna ni Isayas, ijay surat na, jay Isaiah, Kapitulo 61, versikulo 1 hingga 2, ti Espiritu, ti Apo adda kanyak, tati Apo pinulutan nak amang ikasaba, kadagiti na imbag adamdamag, kadagiti na imbaon nak ama mamatapat iti puso anadunor, amang iwaragawag iti wayawaya kadagiti nakayawan, ken ti pannakalukat kadagiti nabalod, amang iwaragawag iti tawen ti parabor ni Hiuba, ket ti aldaw ti ibabales ti Diyos tayo, amang liliwa iti amin ngagdungaw. Imay ni Apo Isos, kas ti inwaragawag ni mamadto nga Isayas, inpadtuna, nga addan to umay, nga mangisalakan. Kas ti naramid na, nga panangikasaba, kadagiti tao, ket ni Isayas pinulutan ti Diyos, nga iso ti mangi waragawag kadagiti sasao nga mangwayawaya. Ket binasa dayta ni Apo tayong Jesucristo iti baro atulak dito'y Lucas Kapitulo 4 versikulo 16 ken hingga natin 18. Kunana dito, ket imay sa din Nazaret adi isu adi nakkelan na, ket simrek, kas ugali na iti aldaw a panaginana, iti sinaguga, ket timmakder nga agbasa,
ket intedda kinkuana ti libro ni mamadto nga Isayas, ket idi binistrad na ti libro, natumpungan na ti diso ang nakaisuratan na ito. Ti Espiritu ti Apo adda kanya, ta pinulutan nak amang ted karigiti na imbag adamag, karigiti na panglaw, imbaon nak amang ipakaamo ti panakalukat, karigiti nakayawan, ken ti panakakita dagiti bulsek, tapnulok atak dagiti maparparigat. Dayta ti imayan ni Apo Isos, kasimpadto ni mamadto nga Isayas, ket naipatungpal, idi may ni Apo tang Yesu Kristo, nga iso ti pinulutan ti Diyos Ama. Tapnon ti kasta, mangted kadadayo, iti naimbag nga damag, para kalagiti na panglaw, kalagiti nakayawan, wenno binalod ti basol, ken dagiti bulsek, wenno masaksakit, tapno malukatan da, uray dagiti maparparigat. Adu kadagiti nga laldaw ti maparparigat, gapo ti basol. Anya dagiti basol, kadagiti nga laldaw, uwin namang parparigat ti tao, no apay nga narigat ti biyag ti tao, gapo kadagiti bisyo, no apay nga mabalod ti tao, gapo ti bisyo. Kaya't dagito iti gapuna, no apay nga maparparigat ti tao. Isu ako na ni Apo Isos, sumay kay kanyak, da kay amin nga agrigrigat ken madagdagsinan, tapaginanayon kayo. No sika gayem, kabsat, kalagiti iso amin nga makabuyan to, iti daytoy nga video, live. No sika ket maparparigat ka, ni Kristo Jesus ti kasapulan. This is your day. You have to receive the Lord Jesus Christ in your heart. And your life will be changed. Mabalbaliwan ti biyag mo. Mababago ang buhay mo. Pag si Kristo ay tinanggap mo sa iyong puso, at ikaw ay naniwala sa Kanya, ikaw ay maliligtas, mababago ang buhay mo. Ikaw ay makakalaya sa anumang nagpapahirap sa iyo. Jesus Christ is what you need. Isulang ti kasapulan. So ti mangisalakan, mangagas, mangbalbali ti biyag, mangted ti biyag nagnanayon. Saan nga di religion tayo? Amin tayo, da religion tayo. We have to respect our religion. Ngem, kasapulan tayo ni Apo tayo, ng Isu Kristo. Isulang ti maymaysa, ang mangisalakan. Isu tinikkan, ti turay, ti Diyos Ama, ang mangisalakan, ti lubong. Saan nga tao? Saan nga siya sinaman? Saan nga lagi ti mamasirib? Numan pa'y mamasirib da. Lagiti dandumang nga tao. Ang runa ka lagiti pundador ti relihiyon. Agyaman tayo kadakwada. Tayo ni winno. Agyaman tayo ti Diyos. Tayo ni kanay dati sirib. Ngem no ti maysa a tao. Kat ibagana nga iso ti mangisalakan. Iso ti pudno. Uino iti grupo da, iso ti pudno, ket no saan ka nga sumurot kadakwada, ket saan ka may salakan. Kas kunak manayon, ti Biblia saritayan na, nga saan nyo nga patsyen, dayta a tao, una ni Pablo, uray pa'y may isang anghel, nga naggapo sa dilangit, no ti isuro na, ket saan nga ti isursuro mi, kuna ni Pablo, may lunod kuma. Isang gapo na, nga ni Apo tayong Yesu Kristo isulaang di may maysa. Ni Satanas kayat nang ulbuden ti tao. Iso nga ado lagiti ibagana nga patsyen tayo. Ado lagiti ibagana nga daydayawon tayo. Tapno malipatan tayo dayjay nagan nga Jesus Kristo. Ngem ni Apo tayong Yesu Kristo lang. Ti may maysa. Awanan ti sabali nga nagan kuna ti Aramid Kapitulo 4 versikulo 12. Ngawanan ti sabali nga nagan nga inted ti Diyos iti babaen ti langit nga mabalintay nga pakaisalakanan no dilaeng tinagan ni Apo tayo Yesu Kristo. Only the name of the Lord Jesus Christ.
can save us. Sulang ni mangisalakan kaladayo. Iso ti mang balbaliw kaladayo. Isaga po na, nga iti dayto yung aldaw. Oray pa, kadagiti maparparigat gapo iti droga. Kasapulam ni Apo Isos. No mabuyam dayto nga video, ket saan mo pa yung inawat ni Apo Isos. Dayto ti aldaw. This is your day. Receive the Lord Jesus Christ. And you will be changed. You will receive freedom from sin. Mabalbaliwan ti biyag mo. Oray kasano kadakkel ti basol mo. Oray kasano kadakkel kaado ti bisyong. Arak, sigarilyo, droga, kanda dumapay. Nawatem niya po Isos, ita pusom. Mabalbaliwan ka. Mawayawayan ka. Gayem kan kabsa. Basta watem ni Apo tayong Jesucristo dita pusom. Anya pa iti kunana dito, idi nga ni Sakyo. Ket namamuna ni Apo tayong Jesucristo. Na ikan tiwayawaya. Iso na isalakan. Ta ni Sakyo, ket may isang kunatayo nga tipikal naman nagbasol. Iso ket agsingsingir iti buwis. Namidi na mamuna ni Apo Isos. Ket nabigbig na nga ni Iso Kristo iso ti mangisalakan. Nabalbaliwan ti biyag na. Ket dagiti amin nga kinabaknang na. Nga no daduma ket iso dayta ti rason no apay nga dalagiti kunatay nga korupsyon. Gaputa awan ti panagbalbaliw. Winawan ti ayat ni Kristo iti maysa a tao, wenno maysang opisyal, wenno maysang gigigam ti turay, wenno posisyon. Hindi nga ni Sakyo. Ket nabigbig na nga ni Kristo Jesus ti mangisalakan. Nabalbaliwan ti biyag na. Nya ti kunana dito Lucas 19 versikulo 8 hingga 10. Ket ni Sakyo nagtakder ket kinunana iti Apo. Adtoy ti gudwa dagiti kukwak Apo. Ited ko kadagiti napanglaw. Ket no adda nangulbudak iti asino man a tao. Isublik ti maminpatpay nga kado. Ket ni Jesus kinunana kinkuana. Itangal daw imay ti pannakaisalakan. Iti daytoy a balay. Ta iso anak met ni Abraham. Tatoy anak ti tao, imay, ngagsapol, ken mangisalakan. Iti napukaw. Wanyan nga panagbalbaliw ni Sakyo. Idi nga namamuna ni Kristo Jesus nga mangisalakan. Idi naimot, wenno kunatayo nga bukbukudan na, ti kinabaknang na. Nga midi namamuna ni Kristo Jesus kunana, ited ko kadagiti napanglaw. Ti gudwa dagiti kukwa. Anyan nga nagpintas dayto yung pasamak. Ta ni Sakyo ket nabigbig na nga ni Kristo ti mangisalakan. Ket kas resulta ti panakaisalakan na amunan nga ibingay dagiti pinabaknang na. Inbingay na ti gudwa, ti kinabaknang na, kalagi tinapanglaw. Tanan tayo ngamin ti kinabaknang diti lubong. No saan tayong ibingay, saan tayo nga pagserbi. Antay nga may tugot ti kinabaknang tayo, iji langit. Ta dito'y daga, dito'y laang ti pangaramatan tayo, kalagi ito'y material abanbanak. Na siya at no pinaraburan na ka ti Diyos. Kahit saan mong bukbukudan. Ado lagi ti agkasapulan, lagi kabagyam, pamilyam, kalagiti sa baling at tao, wenno iti trabaho ti Diyos, kalagiti simbahan, kapilya, tapnon ti kasta may waragawag ti sao ti Diyos, kalagiti iso amin at tao, para kalagiti misyonaryo, missionaries,
nga mapan kadagiti na duma diso ti intero lubong tapno may kasabat ti sao ti Dios. Adu ti pamuspusan pamayan tapno agserbi tayo iti Dios. Sala nga panagbalin ministro wenno pastor. Mabalin tayo agserbi kini Apo Dios. Ura adda tayo kadagiti trabaho tayo, opisina tayo, negosyo tayo, basta aramatan tayo, dagiti kukwa tayo, kinabaknang tayo, sanikwa tayo, agserbi iti Dios kadagiti naimbag nga raramid. Isu nga daytoy tinapasamak kini Sakyo nabigbig na ani Kristo ti mangisalakan. Kahit kuna na pwede tayo, kahit no adda nagulbudak, iti asino man na tao, isublik ti maminpat pay nga kado. Binigbig ni Sakyo. Nga no adda man nagulbudan na, ti asino mga tao na isubli na ti maminpat. Kaya nang sawan no adda sinwitik na, tanudod dumaway kasta, ti mapaspasamak, iti lubong tayo. Adda rin kita'y sinwitik, no apay nga, bumaknang ti may nga tao, gapo iti panagswitik, wenno corruption. Ngem, no mabigbig tayo ni Kristo Jesus amang isalakan. Kas kini Sakyo ko na isublik ti maminpat. Dayjay nga inalak, nagulbudak, wenno sinwitik ko. Dayjay ti kayat ng sawan ni Sakyo. Nabalbaliwan ti biyag ni Sakyo. Gapu ta nabigbig na ni Kristo Jesus amang isalakan. Dahita ti mapasamak kala tayo. No, bigbigan tayo nga ni Apo Isos ti mangisalakan. Mabalbaliwan ti biyag tayo. Uray kasanod ti kaado ti bisyo tayo. Balbaliwan na tayo ni Apo Isos. Kalagito yung alaldaw, ti lubong tayo kat dumakas sa dumakas. Ang runaan na daytoy bisbisyo, droga, arak, dagiti agraira, uray pa iti panagsisina, dagiti agasawa, pampamilya, mawarawarada, tagsagabar iti anak, gapo iti panagsisina, dagiti nagannakda, gapo ta tibiyagda, ket inadipen ti basol, ket ni Satanas nga iso ti ari ti sepnget, ari dayto nga lubong, isuda ti kuna tayo nga nangadipen kadakwada. Ngem no mamammo tayo ni Apo Isos, balbaliwan na ti biyag tayo. Ket parang ayan na ti biyag tayo. Siyempre, no, may kat dagiti bisyo, kasti arak, sigarilyo, droga, sugal, panag babae, kadagiti lalaki, kadagiti malalaki, panaglalaki, kandado nga pa, kadagiti ragragsak, diti lubong, naglablabas, dagito iti mangparparigat ti tao, iti biyag na. Ngem no, balbaliwan na ka ni Kristo Jesus. Iso, tibang balbalikin ka, ket rumangay ka, sigurado na ita. Nawan ti bisyo. Tano da duma ti tao, gapo ti bisyo, iso nga marigrigat nga dada. Unada nga rod, nga no da duma, dagiti marigrigat, iso dati adot bisyo na. Ngam dagiti babaknang, iso damot ti nagagat, iso datawan ti bisyo na. Numan pa'y saan nga amin ang napanglaw. Ket kasjay nga adot ti bisyo na. Nadaduma mo't dagiti babaknang, iso di adot bisyo na. So nga madadal ti familia da, adot kwartada nga agpaiso. Ngam dagiti anak da, nayawan gapu iti droga, sugal, kaya iso amin na basol iti lubong. Kahit saan nga napintas, ti nagbanaganda. Gapu iti bisyo. Ngayon no mamamutay ni Apo Isos, kaskin ni Sakyo, balbaliwan na ti biyag tayo.
Ket iso ti mangisalakan kada tayo. Sa gapuna nga iti tayo tingagsapa, kadagiti iso amin. Nga saan pa nga mamati kini Apo Isos. Dahito yung aldaw, this is your day. Receive the Lord Jesus Christ in your heart, in your life, and you will be saved. Your life will be changed. If you have sickness or disease, you will be healed in the name of Jesus. Because Jesus Christ is the only Savior of the world. So lang ni mangisalakan kin ka. Awanan di sa bali. Kumamang telang kini Apo Isos. Ket biruken tayo dagiti simbahan, kapilya. Amang isursuro ti may papantinagan ni Apo tayong Iso Kristo. Nga iso ti mangisalakan. Tapnon di kasta, dumakkel tayo. Iti pamati tayo. Ket naturudak mat amang ibaga. Nga saan tayo nga surutan, ti anyaman manursuro, pastor, ministro, uwinno, misyonaryo, uray pa'y may isa nga kunatayo nga nangato nga tao, anghel, kas kunati Biblia, no ti isursuro na, kat saan nga tinagan ni Apo tayong Iso Kristo, ti isursuro na nga mangisalakan, saan mo asurutan, dayta amanursuro. Ta iturong nakalaang ti pakaladailan. Kuna ni Apo Isos siyak ti dalan ti pudno ken ti biag. Awan ti umay kiniama no di magna kanya. Nila nga po tayo ng Iso Kristo. Ti may sa amang isalakan. Awatem ni Apo Isos ti tapusom. Ken biag mo. Iti dahi tingal daw. Saan mo nga itungtong ko? This is your day. Amo nga itungtong ko. Tamangan nga dahil aldaw, iso ti mauding aldaw mo, hantay mo yung karkararag. Yadayo na tayo ni Apo Diyos na aksidente. Tulungan na tayo. Tapno, hantay pa yung matmatay. Taad dalagi tayo nasalon na tatain, ito no matandama, matay da. Hantay nga kukwa ti biyag tayo. Hantay nga bukbukod ti biyag tayo. Tainted ti Diyos. Kit aramatan tayo. Agserbikin ko na. Iti amin na pamuspusan, amin na pamayan, agserbikin ko na. Kas kung nagmaninhan lang nga pastor, panagbalin nga ministro, ti panagserbi ti Diyos. No da ka ti trabaho, agbalin ka nga na imbag nga empleyado. Agbalin ka nga napudno, nga trabahador. No da ka ti negosyo, hanggang agsweet-sweetik. Amo nga sweetikan, dagiti client mo, customer mo. O di napudno ka. Dagi jay amin ti pamayan, tapno agserbi ti Diyos. Mabalin tayo mga agserbi, kadagiti napanglaw, no ado ti kinabaknang mo. Ta ananwam ti kwarta, no nakadulin lang yung bangko. Ito namatay ka hanggang mo hantay mo't may tugot. Di na siya at nga ramatem. Tapno ito namatay ka, matay ka. Uno ito no alaan mo ti Apo, uno isublim ti biyag mo. Iti Diyos nga namarsoa. Ket addan tumot i-report mo kinkwana nga inaramid mo nga naimbag diti daga. Ngem no awan ti inaramid mo diti daga nga naimbag. Nga pakayaywan ti Diyos nga namarsoa ken ka. Anyan to ang ti bagang. Takunanan to jay, kumusta ka? Anya ti inaramid mo di daga. Anya ti namayam ti biyag mo di daga. Ket no awan ti bagang. Ta inaramat mo tibiyag mula ang kalagiti bisyo, arak, sigarilyo, sugal, babae, barkada. Awan tinaramid mo, nga naimbag, binukbukudam laang, ti kinabaknang mo, han mo nga inserbi, han mo nga tinulungan, dagiti makasapol. Anya nga rod ibagang, iti Diyos, nga nang tadking katibiyag. Tainted ti Diyos ti amin, awan ti adda kada tayo, kasko na ni Job, ti libro na ti libro ni Job, nga awan ti inyeg tayo di ti lubong.
Awan ti oran niya ngayon tugot tayo ti lubong. Lamo-lamo tayo nga nayanak. Lamo-lamo tayo matlaan. Nagsubli. Iji na marswa. Awan ti nyaman. Ngayon tayo ti lubong. Sadga po na nga usaran tayo lagi ti inted ti Diyos kada tayo. Pinabaknang, tsimpo, talento tayo. Usaran tayo. Nga may paay ti Diyos. Haan nga may paay kalagiti. Banbanag ngawan serbi na ti lubong. Antay nga sayangan ti biyag tayo ti lubong. Kabuka lagi ti bisyo. Kinararamid tayo ti nga lubong. Ludikit. Usaran tayo ti biyag tayo. Para ti Diyos. Ket ni Apo Isus kumatagbalin nga Apo ti biyag tayo. Isun ti agbiag. Di ti biyag tayo. Kasko na ni Apostol Pablo. Nga saan nga siya akong ti agbibiyag. No dikat ni Kristo Isus ti agbibiyag kanya. Hindi nga ni Pablo. Saulo tinagan na idi kat saan nga mamati kini Apo Isus. Ket rinabrabak na ti Diyos ken dagiti pasurot ti Diyos. Pasurot ni Apo Isus. Ngamidi nga namamuno ni Apo Isus iji dalan ti Damasco. Nabalbaliwan ti biyag na. Ket nagbalin nga dakkel nga mga kasaba. Itinagan ni Apo Isus Kristo. Gaputa na balbaliwan ti biyag na. Namamuna ni Kristo Isus ang mga isalakan. Ken kuana. Gayem ken kabsati dayto ng aldaw. Dayto ti aldaw. Ngayon ti Diyos para kin ka. This is the day that the Lord has made. This is your day. Awatam niya po Isus. Receive the Lord Jesus Christ in your heart. Because all of these things in this world will pass away. The Lord Jesus Christ will come again, and He will receive those who believe in Him. Kaya laduma ti tao anang patpatsen itong tungkuan na ti panamati na kini Apo Isus. Ngayon ti dayto ngal daw awatom kuman ni Apo Isus ti tapuso. Kas manubot ken mga isalakan mo. No kaya't mga awatan niya po Isus ita pusong makipagkararag ka, iti dayto nga kararag, katawatam niya po Isus kas manubot ken mga isalakan mo. Kaya't no inawat mo, iti dayto nga aldaw, agbalin ka nga Kristiyano, pasurot niya po Isus. Kadagserbi ka, dumakkel ka, kadagserbi ka, kinkuana. Mabaling nga surutam dayto kararag, tawatam niya po Isus. Man nakabalin ng Diyos, sumayak ken ka, babaen ti anak mo nga ni Apo Isu Kristo amay maysa mga isalakan ti lubong. Umayakin ka. Pakawanem dagiti basbasol ko. Tapno mabalbaliwan ti biyag ko. Pakawanem dagiti anyaman nga nararamid ko nga basol. Dagiti bisyo. Dagiti anyaman nga basol nga nararamid ko. Pamapatay. Guran-gura. Imimon. Panagsususik. Panagtakaw, kenda dumapay, Apo, pakawanan na, kalagiti mas basol ko. Awatan ka, Apo Isus, ta si kalayang ti may sa mga isalakan, tintiro alubong. Awatan ka diti biyag ko, manipod ti day tingal daw. Agyaman ak launay, Apo Isus. Nagito iti dawatek, itinagan mo. Amen. Nasinurot mo na niya kararag, nagbalin ka nga, anak ti Diyos. Takunan ti Juan kapitulo 1, versikulo 12. Kadagiti so amin nga mamatikin kwa na. Inikkan na ida, ti kalintigan, ngagbalin, nga anak ti Diyos. Anak na kan ti Diyos. You became a child of God if you receive the Lord Jesus Christ in your heart. Ket kadagiti da sakit na, no, da sakit mo. Kararag ka, taniya po Diyos, agasan na ka. Awan din posible, kiniya po Diyos, agasan na ka. Ipatay mo na ita imam, dita paset ti bagim, nga iso nga ananayem, kitag kararag ta. Manakabalin nga Diyos, may kamikin ka, dita itingal daw. Apo kadagijay nga masakit, agasam ida.
Sikat ti mangagas kadagiti nyaman nga sakit, oray pa ti bulsek, pilay, an nga makagunay, dagiti paspaset ti bagi, sakit ti dalem, sakit ti bara, sakit ti apro, sakit ti tiyan, sakit ti dara, cancer, kanda dumapay. Lord, I pray that you will heal them, Lord God, in the name of Jesus Christ of Nazareth. Apo kas ti panangagas mo, kadagiti bulsek, panangagas mo kini Bartimeo, panangagas mo kadagiti babae, agbulos ti dara, ti 12 tawen. Idi nga namati dakin ka na agasan da. Apo ti panakapagnaday di pilay, ijay templo, kaskunada Pedro, ini Juan, nga itinaga ni Apo Isu Kristo, magnaka. Mamati kami nga agasam, nagiti nyaman nga sakit, nga sagsagabaan, nagiti kakabsa. Sagidamida, itinaga ni Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Amen and amen. Ya po Diyos ti mangbendisyon kada kayo, kalagiti amin nga nagbuya, ken kalagiti amin nga makabuya, iti dayto nga video. Ya po Diyos ti mangbendisyon kada kayo, ket agingga naman iti sumarunong aldaw, ya manak kalagiti comment ni classmate Arman Saavedra, imbag nga bigat mo, ket sabi ko mata ti Apo di tumulong king ka, ken ti familyam, ket agserbi tayo ti Diyos, ti anyaman nga pamuspusan, ket gungunaan na tayo ti Diyos, intuno dumatag tayo, iji pagarian na. God bless you, ket ni Apo Diyos, timang bendisyon kada kayo. God.